Entah kenapa, benda-benda pelik mesti berlaku zaman dahulu, mungkin karena kecelikan sains dan pengaruh buah mulut orang ramai. Tetapi itulah hakikatnya, karena pengalaman seorang pembantu bernama Mary Toff sudah menjadi sebutan sejarah. Pada Agustus 1726, Mary mengalami keguguran kandungan, namun lama-kelamaan orang kian pelik. Kalau gugur, kenapa perut masih membusung bulat semacam? Semua terpinga-pinga dalam keadaan gelabah apabila Mary didakwa melahirkan arnab dan kucing. Kata orang, anggota badan macam-macam hewan keluar daripada liang peranakannya. Kejadian bermula pada 27 September 1726. Mary Toff mula bersalin ditemani ibu mertua dan jiran. Apabila bayi keluar, dokter dan bidan garuk kepala. Biasanya mereka akan memeriksa keadaan bayi sebelum menyerahkan anak tersebut kepada ibunya. Tetapi masa itu, mereka sangat heran karena Mary melahirkan kucing tanpa hati. Jadi mereka menghubungi pakar obstetrik untuk memeriksa Mary. Sepanjang malam, Mary katanya mengeluarkan macam-macam benda. Itulah tugas John Howard yang tiba keesokannya. Beliau terperanjat habis. Cuma apa yang beliau boleh buat, beliau hanya memantau saja. Setiap hari, minggu dan bulan, macam seorang peniaga mengira stok barangan. Dalam masa sebulan, Howard mengumpulkan bukti yang mana Mary mengeluarkan beberapa kaki mirip kucing, kepala arnab dan 9 anak arnab. Howard berkongsi cerita dengan saintis lain. Kisah ini akhirnya sampai pada telinga Raja George yang pertama. Mary Toff sudah menjadi populer. Howard pula tidak melepas tangan. Beliau mengawetkan semua perkara yang keluar daripada rahim Mary. Macam bawang pula dibuatnya. Salah satu bahan diantar untuk tatapan George pertama, yang menghantar sepasukan dokter. Mereka ini tiba pada 15 November, yang juga terkejut melihat Mary melahirkan bangkai arnab. Lalu mereka terus menjalankan siasatan. Nathaniel St. Andre berpendapat bahwa kejadian ini tiada asas saintifik langsung, bahwasanya pengalaman Mary Toff adalah sesuatu yang berlandaskan sihir. Tetapi, anggota selain Nathaniel mempunyai soalan. Kenapa ada arnab masih bayi? Kenapa ada arnab kelihatan berusia 3 bulan? Soalan paling utama, apa kebenarnya semua nih? Atau dalam bahasa Inggris, what the hell is going on here? George yang pertama pun nekat mengantar juru bedah yang berpengalaman. Cyriacus Ales memang terkenal dalam dunia perubatan pada zaman itu. Membelah perut anak arnab itu, Ales menemuinya dalam keadaan sudah bernajis. Siasatan mendalam mendapati najis arnab tersebut mengandungi sisa rumput kering dan jagung. Ini memang gila, sebab ada dua keberangkalian serba pelik. Pertama, Mary Toff mempunyai ladang jagung dalam kemaluannya, atau yang kedua, bangkai ini disumbat dalam kemaluan Mary Toff. Mary Toff mempertahankan bahwa kelahiran tidak normal ini adalah karena kesilapannya sendiri, bahwa sebelum ini beliau pernah membuat seekor anak terkejut. Ketahuan ini memang sedang dipercayai orang ramai yang tidak tahu tentang unsur saintifik langsung. Orang ramai pula berpendapat bahwa pikiran dan perasaan seorang ibu mampu menjejaskan fisikal kandungan dalam rahim. Ini memang betul, tetapi ada beza antara anak yang kurang upaya secara fisikal dan bangkai arnab. Pihak kesehatan sudah tahu apa yang sedang berlaku. Mana mungkin Mary Toff tanam jagung, sedangkan tempat situ tidak terkena cahaya matahari langsung. Jadi satu cara saja untuk membetulkan pikiran orang ramai. Mereka meminta Mary Toff buktikan dakwaannya di depan orang ramai. Bukan arnab yang keluar, tetapi Mary pula kerap pengsan, didapati karena jangkitan kuman. Permainan Mary akhirnya kantoi selepas seorang pembantu didapati membawa arnab masuk dalam biliknya. Rupanya bangkai hewan disumbat dalam kemaluan Mary, mungkin dengan bantuan suaminya sendiri. Selepas diugut pihak kesehatan, Mary akhirnya mengaku segalanya. Pihak media mengutuk dokter-dokter yang terlibat dalam case ini. Jelas sekali mereka telah membuang masa. Reputasi mereka pun terburai teruk. Nathaniel St. Andre mati dalam keadaan miskin gila-gila karena hilang kepercayaan orang awam. Mary Toff pula dihukum penjara selama beberapa bulan.